iha aniversáriu Partidu PD ba dala 23, Assanami husu atu kaer metin prinsípiu, valór ukun rasik an, liuhusi setór oin-oin. Prezidente Partidu Demokrátiku PD, Mariano Assanami Sabino hato'o lia hirak ne'e iha aniversáriu Partidu PD ba dala 23, iha sábadu loron 15, fulan Juñu, tinan 2024, iha sede Colmera Dili, liga ho tema aniversáriu Partidu PD nian ne'ebé iha. Assanami husu ba timoroan sira hotu atu kaer metin prinsípiu, valór ukun rasik an. Portantu, PD iha vizaun hakarak demokratiza ekonomia, sosiál no polítiku, ba benefísiu povu nia moris di'ak. Tanba ne'e mak ita-nia tema, ita dehan PD iha 23 anos, PD nia ezisténsia atu hahú ukun rasik an. PD ne'e rasik, ne'e ukun rasik an. Ukun ne'e estrutura formál, rasik an ne'e mai de'it nian. Demos ou kratia, hanesan ohin Namukua dehan. Demos ne'e povu, kratia ou kraton ne'e povu. Katak ukun rasik an ne'e povu ida-idak nian. Liuhusi eleisaun, sira entrega para grupu ida, partidu ida, ou ema ida sai Prezidente da Repúblika. Mai husi ukun ne'ebé ema ida-idak nian. Tanba ne'e maka ita-nia partidu, ita hotu nia partidu, povu Timor-Leste nia partidu, ne'e naran Partidu Demokrátiku, partidu ukun rasik an. Tanba ne'e maka ita kaer prinsípiu, valores, ukun rasik an. PD nia vizaun klaru tebes katak tenke demokratiza ekonomia, demokratiza sosiál polítika, demokratiza instituisaun sira, demokratiza infraestrutura. Ne'e katak saida? Katak buat hotu-hotu tenke halo ne'e ba povu. Povu tenke sai sentru, povu tenke sai autór, povu tenke partisipa, povu tenke iha laran. La'ós halo buat ida ba grupu ida, la'ós halo buat ida ba elite ida. Enkuantu, eis-jenerál reformandu Lere Anan Timur, ne'ebé partisipa iha aniversáriu Partidu PD ba dala 23 ne'e, dehan, ema hotu moris iha demokrasia nia laran, maibé tenke uza demokrasia ho dixiplina. Ita moris iha demokrasia. Maibé demokrasia nia sorin ita dixiplina. Ita labele uza loos de'it demokrasia, maibé uza mós dixiplina. Signifika katak dixiplina maka dehan katak limite ba dirijente ida ka na'in-rua ida ninia hahalok ka nia komportamentu ou ka nia liafuan. Ohin ita hotu-hotu akompaña situasaun rai-laran, situasaun polítika, situasaun sosioekonómika. Ha'u la'ós atu mai esklarese ka informa, ita hotu-hotu haree matan. La'ós liuhusi informasaun ita rona situasaun Timor-Leste nian, maibé husi realidade. Husi realidade. Entaun, ohin, Partidu Demokrátiku. Ikusliu, Prezidente Partidu PD hato'o agradesimentu ba Xefe Estadu José Ramos Horta, ne'ebé kontinua apoia PD. Ao mesmo tempo, kongratula mós ba família boot Partidu PD, ba Prezidente Partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, ho nia Sekretáriu-Jerál, Francisco Kalbuadi Lay, nune'e mós Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Lú-Olo, ho nia Sekretáriu-Jerál, Mari Alkatiri, inklui Prezidente Partidu PLP, Taur Matan Ruak, ne'ebé durante tinan naruk nia laran sempre fó motivasaun ba Partidu PD até agora. La haluha, Assanami mós husu deskulpa ba povu Maubere oan tomak. Mezmu PD halo ona idade 23, maibé rekoñese seidauk konsege implementa kompromisu eleitorál tuir promesa ho loloos. Maibé, ho moto ne'ebé iha, Maubere oan prontu serví PD, sempre kontribui hamriik iha tinan 23 nia laran. No aniversáriu Partidu PD ba dala 23 ne'e, partisipa direta husi eis-jenerál reformandu Lere Anan Timur, deputadu no deputada sira husi PD, Sekretáriu-Jerál Adjuntu PN, membru governu dasia husi Partidu PD, inklui família boot Partidu PD nian. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.